Mana sih abang ojol? Lama amat kagak datang-datang dari tadi. Ojek, Pak. Iya bang, tapi saya udah pesan ojek online, bang. Ya, cancel aja. Cancel aja ya? Ya. Bu Irma ya? Yaudah yuk, naik yuk. Om, Om jangan marah-marah mulu. Mendingan Om jangan jadi tukang ojek motor dah. Terus gue jadi apa? Jadi tukang cilok? Jadi tukang ojek gendong. Ah, ogah hamatan gue gendong anak kingkong. Lu bilangin tuh, penumpang lu salah itu. Lah bahaya itu, Cup. Ngaso mulu lu. Lu makan tuh mata pencarian lu. Emang rezeki mah kayak ketukar. Mana sih abang ojol? Lama amat kagak sampai-sampai ya? Ojek, Pak. Iya bang, tapi saya udah pesan ojek online, bang. Mana ojeknya? Tahu ini dari tadi kagak datang-datang, bang. Udah cancel aja. Sama saya biar cepet. Yuk. Ya kagak enak saya, bang. Ya cancel aja. Cancel aja ya? Nah. Bu Irma ya? Iya bang. Yaudah yuk, naik yuk. Ya, maaf bang, udah saya cancel, bang. Di cancel. Iya bang. Tuh, kok di cancel sih, Po? Ya habis abang lama banget datangnya. Lu nih, Cup. Tukang ngambil rezeki orang aja lu. Sembarangan lo. Nip, yang namanya rezeki itu udah ada yang ngatur. Kalau namanya di cancel, berarti batal, kagak jadi. Udah cari penumpang lain sana. Ayo, Pak. Emang abang udah siap, bang? Lah, udah siap banget saya. Ya udah, tunggu dulu ya, bang. Ya. Asik, asik. Naik motor. Ini ojeknya, Pok. Iya, Yah, ojeknya kecil banget badannya. Emang aja dah antrinya. naik ojek aja. Mana enak pegangan, Pok. Naik ojek aja biar nggak telat. Ya, elah. Mana kuru banget. Ya, Pok. Bau kunyuk lagi, Pok. Mampu aja Nggak ya. apa-apa, udah naik ojek aja. Udah, naik ojek. Mau naik. Di belakang kagak muat di sini mah. Nah, kan saya masih anak-anak, Bang. Di belakang pokoknya Kan di saya belakang. anak-anak. Namanya penumpang tetap di belakang, mau anak-anak mau emak-emak. Ah, Empok sih. Jagain adik saya, bang. Buseng. Lu pegangan pinggang gua, jangan leher gua. Gua mati ntar kecekek. Pinggang, Bang, mau ikut? pinggang. Udah jalan, ntar keburu telat. Udah pinggang Iya. gua yang pegang. Ayo, gua mau latihan sulap ini. Pok, jalan ya. Jagain adik saya, bang. Om, lama banget sih motornya. Buseng. Mana kacanya kecil banget. Ayo, Jangan ditutup, ntar gua nabrak. Ah, Cepetan dong. Ntar keburu ditembak musuh nih. gimana gua mau cepet? Kaki lu berat kayak karung beras. Ayo Om, cepetan Om. Petakilan banget lu bocah ya. Bisa nggak sih bawa motornya? Ya bisa lah. Cuma gua nggak bisa ngebut. Emang kenapa? Pelan-pelan, yang penting selamat. Aduh. Udah saya aja deh yang bawa kalau gitu. Emang lu bisa? Wah, saya 3 kali menang di Mandalika. Mana helmnya jelek banget ini Om. Iya. Om. Ya udah. Lu bawa nih. Gantian. Apa sih? Enak-enak, mata lu sompak. Lu enak, gua enak, jantung gua mau copot. Lu kan penumpang. Gua drivernya. Minggir. Nah, apa sih? Om jangan marah-marah mulu. Mendingan Om jangan jadi tukang ojek motor dah. Terus gua jadi apa? Jadi tukang cilok. Jadi tukang ojek gendong. Ah, ogah hamatan gua gendong anak kingkong. Ah, ayo jalan. Emang saya keripik. Keripik kingkong. Itu singkong. Ayo Om, jalan Om. Om. Om, kok jalannya mundur Om? Mundur. Otak lu yang mundur kali. Tawon jalannya maju. Emang kalau rezeki mah nggak ketukar ya, Cup. Ah, sirik aja lu. Lu bilangin tuh, penumpang lu salah itu. Lah bahaya itu, Cup. Buset deh. Lu nikmatin tuh ya. Karung beras. Bener kata Sanip, dia kebalik. Anak kingkong. Kebalik duduknya. Kok kebalik Om? Iya kebalik, lu madepnya ke gua sini. Bukan di sini. Duduknya tetap di belakang, madepnya ke gua. Oke Om, ayo kita jalan. Oke siap. Iya dong. Yo, cepetan Om, kita jalan Om. Kita terbang Om. Ayo Om. Nah, kayak gini nih Om, naik motor, enak, adem. Bener-bener lu ya. Takilan banget jadi orang. Sayang aja empok lu cakep. Kalau jelek, gua buang lu ke laut. Gua karungin. Emang saya bangkai ayam? Bangke dugong. Ayo terbang Om. Ayo terbang Om. Ngaso mulu lu. Lu makan tuh mata pencarian lu. Emang rezeki mah kayak ketukar. Om sih bawa motornya nggak benar. Belok-belok, belok-belok. Otak lu kagak benar.